Oke, hari ini ya tanggal 27. Nah, dilihat plafonnya. Ini gambar dek sore bolo ya. Gambar tadi sore ya, plafonnya seperti itu. Oh, pojok ya begar payung balinan ya. Delok nah, seret muter lah steger iki ngecat bolo. Muter lah iku joglone kon dhuwur usuk reng, usuke dari atas aja tek di ngisor. Lah, kualitas barang kami seperti ini bisa dilihat pasangannya rapi ora ecek-ecek ya. Nah, bagus semua.